Mungkan ntsa ngai sa pra, shinlum simsa lam jaw ya, dai ni du hkra bau mat ga, Wa a atsam gaw mau ga, ru yak tsinyam a kata, shani shagu lai lu na, jan ja marang htup rai tim, lata amu gaw n zim, li ai lit hpe mung gun da, shawng de ngai hpe naw pawn da, chyeju dum ai chyinghkai Wa. Tsawra ai wa la ni yawng hpe e, Karai Kasang a mungga lahkawng hte n-gun jaw dat mayu ai hku re. Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 48 hta e, dai majaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw kup nga ai hte maren, nanhte mung kup kup rai nga mu. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw kup tsup ai Karai Kasang re ai majaw, anhte dinghku kata hta rai timung, mare buga kata hta rai timung, mungdan kata hta rai timung, kup kup tsup tsup re ai kawa la ni tai na matu, nambat langai n-gun jaw dat mayu ai hku re. Lahkawng hta gaw, ndai ga shagawp laika hta rawng ai daw kaba 16, daw kaji 20 hta ndai hku ka da ai. Mungga hpe e hkan shatup ai wa gaw awng wa na ra ai. Dai ni anhte kawa la ni, Karai Kasang a mungga hpe e atsawm sha madat mara hkan nang hkan sa ai hte, dinghku a kawa, mungdan a kawa, amyu a kawa, tai ai shaloi gaw, awng dang ai lam hpe teng teng sha lu na re nga, Chyum laika hta ka da ai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe e anhte hkan nang hkan sa let, tinang a dinghku, tinang a amyu, tinang a mungdan hpe e woi awn ningbaw ningla lu ai, tsawra ai kawa la ni she rai wa nu ga law, ngu nna n-gun jaw dat nngai law. Ngwi pyaw sanit rai u ga, du wa. Ya du wa na laban gaw, kawa nhtoi masat laban ai re majaw, ya, chyinghkai kawa ngu ai lachyum hte seng nna, du wa a chyinghkai kawa hte seng nna hkam sha lam hpe e tsun dan ya rit. Grai chyeju kaba sai, ya na zawn, sara ni hku na, wa a lam hpe ra hku hkam sha ai dan ya rit nga majaw, kawa ngu ai a lachyum ngai htai la gaw, wa ngu gaw, nye matu gaw, yawng hpe bum hkup ya na, nhtoi pyengdin hpe jaw ai, anau ni a daw hkum daw re ngu na, shawng nnan ngai dai hku hkam la da ai, hkam la da ai lam hta, hpa majaw ndai hku tsun ai i nga yang, ngai kaba wa ai, nye a sak hkrung lam hta, anu wa ni gaw rawt malan hkumhra kaw nga kaba wa ai re, matsan mayan re kaw nga kaba wa ai re. Rai timung, wa gaw anhte hpe lam mayit na matu, galoi ma ding ding chye hkawm na matu, shawng lam hta yawng hpe, tsawra chye ai masha tai wa na, galoi ma shi hku na sharin ya ai majaw, ngai hku na gaw shi hpe gaw nhtoi pyengdin ngu na, ngai gaw dai hku lachyum htai la ai, hkam ma dai hku hkam sha rai na, ya tatut ma, wa ra sharawng ai hku mai byin ai daram gaw, shakut nga ai re, ngu na wa hpe lai i, langai hku na gaw dai hku hkai mayu ai. Lahkawng hku na gaw, wa gaw anhte yawng hpe, anau ni hpe yawng bum hkup lu ai, shimlum lam jaw lu ai, anau ni a shinggyit kaba lai i, maga mi hku na nga yang gaw, anau ni a shingmyet na, shara kaja nan, re. Dai hpe gara hku tsun mayu i nga yang, shi gade ram, bungli matsa hta mung, shi gaw shawa bungli galaw ai re, rai timung, bungli hta gade ram kying tut ai, gade ram yak ai nga timung, an nau ni hpe shi kaw machyu na ahkaw ahkang le i, machyu lu na atsam shi htum hkra dat nna, an nau ni hpe bum hkup ya nna, an nau ni hpe bau maka ai wa re, rai ma chyeju dum ai, ngu na ma, ndai kaw na tsun yu ai re, rai chyeju kaba law. Ngwipyaw ai Kawa nhtoi rai u ga law, ngai na matu, awa ngu ai gaw hpa lam hta rai timung, n-gun la mai ai, kasi kaja rai ga ai law. Grau nna ngai hta mayak manghkang lama ma hkrum katup wa sai nga yang gaw, ngai gaw awa hpe tsun dan mayu ai, awa hte bawng ban mayu ai, shi hte jahkrup ai hku rai jang gaw, ngai hta hkrum nga ai manghkang ni yawng lu tawt lai na re ngu hpe ngai kam hpa ai, ngai na shingnip shingna rai ga ai. Dai zawn sha, ngai hta kabu hpa lam lama ma nga jang mung, shi hpe e shawng nnan tsun dan na, awa hpe e kabu arawng la shangun mayu ga ai law. Mungkan ntsa hta nga ai kawa ni yawng mung, tinang a kasha ni a ntsa hta e kaja ai shingnip shingna ni rai u ga, ngu hpyi dat ya ai law. An nau ni mare manga lahai nhpa ya na gawng malai htai nsen rai na re ai. Ndai meaning of father in our life, meaning of hpungtau laha Hawng Hkawng in our life rai na nga i. Yang nambat langai, tsun mayu ai lam lahkawng nga kaw na, anhte kaji ten kaw na anhte wa gaw, mu lu ai, na lu ai, ndai sharin achyin ai, lam amyu myu hku nna anhte hpe lam woi madun ya nga ai, sharin achyin ya nga ai, prat na sara kaba langai mi re ai. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte hkumhkrang sha n rai, anhte myit masin shimlum ai ngu hkam sha lam galoi shagu jaw ya nga lu wa re ai. Wa hte mungkan ting na wa ni yawng ngwipyaw simsa ai kawa nhtoi rai u ga law. Makam hkringhtawng shachyaw ya ai wa. Awa ngu ai hpe ga hkaw mi hte htai ya rit. Atsam rawng ai wa. Awa ngu ai hpe ga hkaw mi hte htai ya rit. Shinglum lam jaw ya ai wa. Awa ngu ai hpe ga hkaw mi hte htai ya rit. Awa gaw gumhpraw jang re. Hello, Sama, jahkring mi law. Sama hpe ga san langai mi san yu na. Chyinghkai kawa ngu hpe e, ga hkaw mi hte e htai ya rit. Tsawra myit hpe tatut hkrang shala wa. Chyeju kaba sai. Nye wa tsun ai ga law law hta na, nye na myit hta e rawng taw nga ai ga hkaw langai mi hpe e tsun na hku re. Dai gaw, kyu hpyi ai wa gaw, hpa mabyin, hpa mayak mi byin wa timung, hkam jan lu ai atsam gaw, shi kaw e galoi mung rawng nga ai nga na mi e, nye wa galoi mung tsun ai ga ndai hpe e, ngai ya du hkra, nye a myit kraw hta e dum shai taw nga ai ga hkaw langai mi re, ngu na mi e tsun dan mayu hku re. Mungkan ting hta nga ai kawa ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Awa an nau ni hpe kaji nga ai hkying ten kaw na, dai na ahkying ten du ga, sharin shaga ai lam ni, sharin achyin ai lam ni, law law nga ai hta na, nye myit kraw kata hta e jum hkra rai nna, galoi mung myit dum nga ai, sharin shaga ai ga langai mi hpe e tsun dan mayu nngai. Dai gaw, an nau ni bungli galaw wa ai ahkying aten hta e, masha law law hpe e yu nna i, masha law law a akyu rawng ai lam ni hpe e galaw mu, sharai rai yang ai, Karai Kasang gaw nga mu nga mai chyeju hpe gaw jaw chyalu re ai, ngu ai wa a ga, ndai sharin shaga ai ga hpe e galoi mung ngai myit dum ai i, ngai lama ma galaw wa ai ahkying aten hta rai timung, galoi ma ndai ga gaw ngai hpe e kalang mi bai shadum jahprang ya ai, kalang mi bai shading sharai ya ai, ndai ga hpe e myit kraw kata hta e jum hkra rai nna, sharin shaga ya ai wa hpe mung grai chyeju kaba sai. Mungkan ting na awa ni yawng hkra mung ngwipyaw ai hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga law. Agu ngwipyaw hkam ja nga u ga, ya anhte kawa nhtoi du wa sai re ai majaw, agu a kasha, agu a kashu ni kaw na, hpa baw myit mada ai rai ta, nga hka sam hpe bu chyeju hte salum kaw na naw htai ya rit. Hta prat madang hkrai shadut rai mung hpa gumhprut ai n re ai hta, Karai Kasang hpe mungga tsawra e galu kaba wa hku na hpe myit mada ai. Ngai hku na le e, hpawng ngu na myit mada lam gaw, chye chyang kung hpun wa ai, gumrawng gumtaw n re, kanu kawa hpe shangun na, kashu kasha ai na, hpungdim hpawng a manu dan na, hpe myit mada ai ngu ai i. Ya, ngai gaw kashu kasha marai mali lu ai re, kaw na, ya hpungtau naw san, sha naw san ma naw, kaw na, ma ga mai nga myu hte awng hpe, Karai a magam gun na matu sharawng ai re, ngai kaji kawa hku na gaw. Awa ngu ai n lu shaga ai laning mi ram gaw hpring sai. Lam na awa hte lu hkrum shaga ai nga yang gaw, awa hpe tsun mayu ai gaw grai dum ai. Lam na awa ndai hta na hkam ja lam grau sadi yang gaw, anau ni hte asak kaba du hkra lu nga na re, gara hku ma rai timung, awa hpe tsun mayu ai ga gaw grai dum ai, nga tsun mayu ai. Happy Father's Day, a hpaw. Galaw hkam wa tsawra ai, galoi mung ngwi pyaw hkam ja nga u ga. Ngwi pyaw ai kawa nhtoi rai u ga, awa a hkam ja lam sadi yaw wa, awa hpe ma grai dum taw nga ga ai. Awa nhtoi hta, awa hpe tsun mayu ai ga yan mi nga ai. Awa, anhte dum nta masha ni hpe, nga mu nga mai hte lu nga ga, shalat htaw nna shakut shaja ya majaw, grai chye dum ai. Ngwi pyaw ai kawa nhtoi rai u ga, yaw wa. Tsawra ai, nga ging ai wa la ni e, wa la ngu ai gaw, grai hkrak ai hte maren, tinang lu ai atsam marai ni hte, Karai Kasang a shaman chyeju hte rau sha, tinang a dinghku hte dum nta masha ni hte atsawm sha, malawng nga ga, shakung nga ga, galet nga ga, yawng a ntsa Karai Kasang tut lit lit shaman ya nga ga law.